Dyma'r myfyrdod a gyfer mi hefyd yn yr unfed ar 15. Dechrau gyda gair o ras. Diolch i ti o dad am gyfle arall i foli ac addoli. Diolch am gyfle i ddod at ein gilydd o'r newydd. Amen. Chydig o adnodau o ddechrau pennod gyntaf llyfr Jonah. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Jonah, fab am ei tai, do sydd ddinas fawr Nineve ar unwaith. Dwi eisiau ti gohyddi barn ar y bobl yno, achos dwi wedi gweld yr holl bethau drwg maen nhw'n wneud. Ond dyma Jonah'n ffoi'r cyfeiriad arall i Sbaen. Roedd eisiau dianc oddi wrth yr arglwydd. Aeth i borthladd Jopa, a dyd o hyd i long oedd ar fi'n hwylio i Tarshish yn Sbaen. Ar ôl talu am ei docyn, aeth gyda nhw ar y cwch, a hwylio i ffwrdd, mwyn dianc oddi wrth yr arglwydd. Dyma'r arglwydd yn anfon pysgodyn mawr i lyncu Jonah. Roedd Jonah ymol y pysgodyn am 3 diwrnod a 3 noson. O hwnna oedd adnod olaf na benod gyda llaw, ni di neidio fyna. Felly, testyn o adnod gyntaf, penod gyntaf llyfr Jonah, a gair yr arglwydd a ddaeth at Jonah. Ie, dyna eiriau agoriadol y llyfr hwn. Geiriau cyntaf y stori am Jonah a'r morfil, sy'n mor gyfarwydd i ni. Bydd stori hon y faes trafod lawer tro, ac yn y trafodaethau hynny rhoed mwy o bwys ar y morfil nag ar neges y llyfr i ni. Un yn methu credu fod morfil wedi llyncu Jonah. Amhosi bydd yn arall. Wel, mae'n haws gen i credu fod y morfil wedi llyncu Jonah na fod Jonah wedi llyncu'r morfil. Ond wrth chwarae ar manylion, ond nid oes perygl i ni golli golwg ar y neges. Perygl fod cenadwri llyfr Jonah wedi mynd ar goll yn hyn oll. Gaich atgoffa'n fyr o gynnwys y llyfr. Ychydig mewn gwirionedd a wyddom am Jonah, mab am ei tai, ganed mewn pentref yng Ngalilea, rydw filltir o Nazareth, gath heffer, ystyr ei enw yw Colomen. Dyna gymeriad canolog y stori hon. Galwodd Duw ar Jonah i fyned i'r dwyrain i gario gair yr arglwydd i Nineve a ddrwg. Yna mae'r ddrama fawr yn cychwyn, gyda Jonah yn ffoi tuag gorllewin. Pam? Oedd ofn arno mynd i Nineve? Oedd y gwaith yn ormod iddo fe? Ai dyn llwfr oedd Jonah? Mi dybia i mae'r gwrthwyneb i hyn oll sy'n wir. Nid llwfrgi, nid cyward oedd Jonah. Byddai wedi mynd i Nineve yn llawen, pe byddai'n gwybod y cwimpau Nineve ddrwg. Yr hyn a barodd iddo ffoi, oedd fod Duw am fod yn drigarog wrth Nineve. Fel i Dduw, ni allai ddeall nad y gymod hynny o gwbl. Doedd rhain i mi fod o fewn cylch cyfamod. Cenedl ddynion, drygionus a phechadurus oeddynt. Dyna paham y ffodd, nid am ei fod yn llwfr. Ond am na chredai fod Duw i fod yn drigarog wrth drigolion Nineve. Rhyfedd yn tyfe fod proffwyd yn ffoi ac yn gwrthod credu fod Duw am fod yn garedig i bechaduriaid. Ond nid fe yw'r unig i ni gredu hyn. Mae yna lawer o'i dylwyth ar ôl o hyd yn rysau. Mae eisiau Dduw fod yn ffeind i mi am tylwyth. Hyd yn oed os ydym yn methu, a na roswch i rywun arall y tu allan i gylch teulu fethu. Dyna stori wahanol yw i wedyn. Teulu Jonah yw'r bobl yna. Y ffordd gymyddodd Jonah i ffoi oedd mynd i Jopa, ac yn y porthladd yno cael llong oedd yn mynd i Tarsus. Yna cawn yr hanes am y storm fawr, y morwyr yn bwrw Jonah i'r môr, ynta'n cael ei lyncu gan bysgodyn mawr, yna i achub ac yn cyflawni y dasg roddodd Duw iddo yn y lle cyntaf. Dyna'n fras iawn, y stori geir ym mhedair pennod llyfr Jonah, yr hen stori. Nawr, fe greda fod rhai pethau gwerthfawr iawn yn dod i'r golwg yn y stori. Pethau sy'n werth i ni dreulio chydig o amser yn ei cwmni. Stori am ddyn yn ceisio ffoi rhag Duw sydd yma. Ac o'n i chawn ein dysgu o'r hanes hwn mae, yn y lle cyntaf, ofer ceisio ffoi oddi wrth Dduw. Ofer ceisio ffoi oddi wrth Dduw. Roedd Jonah o ddifri calon pan yn ceisio ffoi. Sylwch nad ffoi dros y tir a wnaeth, ond o bopeth troi at y môr i geisio ffoi. Pam dwi'n deud hynna? Iddew oedd Jonah.
Mae'r ffaith iddo geisio ffoi ar hyd llwybr y môr a dangos cymaint o ddifrif yr oedd, o blegyd roedd yr iddew yn casau'r môr. Fan honno roedd pob drwg yn llechu. I'r groegwr, roedd y môr fel plentyn chwareus, ond i'r iddew, anghenfil yn dinistrio doedd. Mae'r ffaith i Jonah droi at y môr am ddihangfa yn profi ei fod o ddifri, yn ceisio ffoi rhag Dduw. Ond adrodd mae ei stori mor ofer yw'r ymgais i ffoi rhag Dduw. Fe ddarganfu Jonah fel y salmydd, dyffyrdd o arglwydd sydd yn y môr. Roedd Duw yn yr union le na freuddwydiau Jonah am eiliad y byddai ef yno. Mae yna sôn yn llyfr y salmau yn dos am un a deimlai'n union fel Jonah. Dyma i chi stori hwnnw yn Salm 139. I ba le'r af oddi wrth ysbryd ac i ba le y ffoaf o thwydd. Os dringaf i'r nefoedd yno rwy ti. Os cywiriaf yng ngwely yn uffern weled i yno. Pe cymerwn a denydd y wawr a phetrigwn yn eithafoedd y môr. Yno hefyd y tywysau dy law ac ymdaliaid y ddyhelaw. Pe dywedwn diau y tywyllwch am cuddia, yna byddai y nos yn oleini o'm hamgylch. Ni thywylla tywyllwch rhag o ti. Nefoedd, uffern, pellter deiar, eithafoedd y môr, plygion y tywyllwch. Mae ef ym mhob man. I ni'n gallu ffoi o wydd yn gilydd, ond byth o wydd Duw. Meddai Edward Jones, maes y plwm. Mae'n llond y nefoedd, llond y byd, llond uffern hefyd yw. Llond tragwyddoldeb maith o hun, di-derfyn ydyw Duw. Mae'n llond y gwagle yn ddigoll, mae oll yn oll a'i allu'n un, anfeidrol anerfynol fod a'i hanfod ynddo'i hun. Dweud mae ofer i'w ceisio ffoi rhag hwn. Yr un etoedd profiad y proffwyd Jeremia. Gwyddai beth oedd dioddef carchar a chreulondeb am gyhoeddi gair Duw. Gwaith na hynny roedd yn gwybod am wawd a dirmig dynion, pob un sydd yn fy ngwatwar. Oedd yn ddigalon, teimla mai ofer oedd y cyfan, ac yna dywedodd, ni soniaf amdano ef, ac ni lefaraf ei enw mwyach. Hynny yw ffoi fel Jonah, nid yn yr un modd efallai. Gwnaeth ymdrech deg ond clywch ei gyffes, ond ei air oedd yn fy nghalon yn llosgi fel tân, wedi ei gau o fewn fesgyrn, a mi a flinais yn ymatal, ac ni allwn beidio. Dro ar ôl tro fe'n dysgu'r mae ofer ceisio ffoi oddi wrth Dduw. Mae llawer fel Jonah o hyd yn ffoi oddi wrth Dduw, cuddio'i hunain mewn esgusodion, mewn celwydd, o feredd. O na ddysgem yr hen wers na allwn guddio. Wrth allan y stori hon, dysgur i ni hefyd, fel y mae anifuddod un yn gallu peryglu llawer. Anifuddod un yn peryglu llawer. Wi siŵr bod Jonah wrth gamu'r llong yn teimlo'n ddiogel. Gwir mae cenedl ddynion oedd y llongwyr, ac na allai Jonah ei caru, nid oedd am ei niwed ddod i'w rhan. Ond roedd Jonah yn anifuddhau i Dduw, a daeth y storm gan daro'r llong a phob un ynddi. Bu rhaid bwrw'r cargo i'r môr, rhwygwyd yr hwyliau, torwyd y mast a chwympodd i'r môr, ofnau pob un fod y diwedd yn agos. Dweud mae'r hen stori, mae anifuddod Jonah oedd achos y cyfan. Ond cwympodd y felltith ar bob un oedd ar fwrdd y llong, hynny yw, mae eraill yn dioddef oherwydd Jonah. Wel, mae rhywun nid fel yna mae Duw yn gwneud. Nid yw hwnna'n swnio'n deg iawn ac yn y blaen. Bu minnau'n ymwrthod ar adnod a ddywed y tadau a fwytasan drawnwyn sirion ac ar ddanedd y plant yma'n dincod. Ond mae'r blynyddoedd wedi dangos y gall hyn ddigwydd. Crywch nôl y ganrif ddiwethaf a hanes Hiroshima a Nagasaki, mae'r felltith wedi dilyn yn y lleoedd hynny a'r blant nad oeddent wedi ei geni yn 1945, a sefyllfa debyg o sefyllfa Chernobyl yn 1986. Pan fog un cenhedlaeth yn ymwrthod â llwybrau Duw, mae'r genedlaeth nesaf yn gorfod medi'r cynheuaf. Os oes yna fam sy'n ddi-fater ac yn ddi-fain ynglyn â'i dyled swyddau a'i chyfrifoldeb fel mam, ond nid yw'r cartref i gyd yn dioddef, yn arbennig y plant. Os yw'r tad yn un ofer, ond nid yw'r aelwyd i gyd yn dioddef. Os oes unrhyw un yn ymwrthod
a bod yn onest a charedig rydym yn effeithio ar eraill o'n cwmpas. Mae'r hen eiriau, beth yw'r ot sy'n neb arall beth dwi'n wneud, gyda'r ddadl mwyaf twp a glywes i riod. Byw gyda'n gilydd yr ydym, ymysg ein gilydd, ac yn effeithio ar yn gilydd. Fel y mae un afal drwg yn gallu difetha llon sach o falau eraill, gallu'n anufuddod un beryglu llawer o'i gwmpas. Ond i ddod yn ôl at yr un sy'n ganolog yn y stori, ffoi oddi wrth Dduw. Rydym wedi sôn am hynny, o ochr Jonah. Ond beth am edrych ar ochr Duw? Efallai mae geirio lyfr Jeremia a ddengis i ni ochr Duw i'r stori. Mae ail benod llyfr Jeremia yn dweud fel y bu Israel gefnu ar Dduw, holl ddeioni Duw, ciliasant oddi wrtho. Ond me Jeremia, dyma ymateb Duw, mi a ddadleiaf gyda chwi eto am hyn, dadleiaf am meibion eich meibion chwi. Hynny yw, dyw Duw ddim wedi cwpla gyda ni. Dadleiaf am meibion eich meibion. Byddech chi'n boddrod ar pregethu yma. Ond i welwch chi fod dynion wedi gorffen gyda Duw. Hyd nes bydd wedi gorffen, mae'n rhaid parhau, a dyw ddim wedi cwpla ni o bell. Mae e'n chwiliog yn ceisio dynion. Os Duw sydd ar y fenaid i eisiau, mae eisiau fe enaid ar Dduw. Fel y bugail y myned allan i geisio'r ddafad, doedd Duw ddim yn fodlon i Jonah golli ei enaid trwy fod yn annifydd. Gwnaeth bopeth i'w achub. A dyma galon y ffydd grisnogol o hyd. Ein ffeleddau, ein methiant, ein hannifuddod a'n pechod, yn frwnt ag aflan, deilyn ceisio. Ffordd y Beibl o ddweud hyn yw, yna ni eto yn bechaduriaid, farw o Grist drosom ni. Mae'n cenedlaeth ninnau mor annifydd i Dduw ag y bu'r hen broffwyd Jonah gynt. Ond y cysur a'n gobaith ni o hyd yw fod Duw yn para'r un. Yn ceisio'r afradlon yn ei gariad. Syfrdanwyd un y mynydd wrth feddwl am Cariad Duw tuag atom nes gorfod gofyn, enaid bach wyt ti mor ddrud? A'r ateb bob tro yw ydyw. Nid y morfil sy'n bwysig, ond Cariad Duw. Dysgwyd Jonah a nifydd, mor fawr oedd Cariad Duw. Yn Iesu Grist, fe ddysgur i ninnau, mor fawr yw ei gariad i ni. Dyma gariad pwyau treitha, anchwiliadw i ydyw ef. Dyma gariad i'w ddyfnderau, byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad gwyd fe enaid, i'w holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad na'i'n ganu, ac mae eisiau'r gan yno. Canu yma am ei gariad, a pherhau i ganu, yn y bythol wynyddid mawr. Mwyn ei enw. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Dduw cariadus, ni'n cofio heddiw fel y dangosais dyngeni am arw Iesu Grist fod y newyddion da i bawb, ac nid i ychydig. I bobl gyffredin, i bobl nad ydym yn ei ystyried wastad yn rhan o thfwriadau. Does neb y tu allan i gylch dy gariad. Ac mae neges obeithiol yr efengil yn croesi pob ffin, yn dod â goleini'r ddeiar gyfan. Ac gweithaf gwrthwynebiad, ledigaeth a gwrthodiad, mae'r goleini hwnnw yn parhau o leio'r byd, ac i belydru'n ein calonau. Gyflwynwn ein byd i ti yn ei dryblydd, a hefyd ein sefyllfaoedd personol ninnau. Gweddion dros y bobl sy'n dost ac yn dioddef, y rhai sy'n cael ei gorthrymu, yr unig, yr henoed, a sawl sydd yn bryderus ac yn llawn gofidiau, rhai mewn profedigaeth. Dduw cariad, diolchwn i ti. Gyflwynad y wyrth yn ein calonau, a gwna ni'n gyfryngau dy dernas o gariad, yn enw'r hwnna'n carodd. Amen.